tiga ng'akĩrĩ Nyasaye mbuya mono ase eng'encho naende ching'aki chiatoire rituko rigiya emambi ya rero naende ning'enderete gwakera TV yaito ya Ndisi TV ng'a mbuya mono ase eng'encho yokogendera kong'a ribaga nkorera abasuma ba Nyasaye abana ba Nyasaye ase eng'encho yokoreta ring'ana eriga ase abana ba Nyasaye naende rituko ria rero tiga ng'emanyekanie boya erieta riane Kasisi Kenyatta Paul egasi ng'okora na Methodist Church in Kenya Mogonga Circuit ebwatete bo basi bomachoge borabu bomachoge chache na South Mugirango naiga rituko ria rero Nyasaye karanchire atoire ribageri nainde nabo ntagete ng'akĩrĩ Nyasaye mbuya mono gekogera abarigereria n'abategereri abo bagendereire go wakambuya mono ase eng'encho ring'ana eri rigendererete kobachera nere nabo ngosaba ng'a togenderere gokora emirimo ya Nyasaye ase okobwatera nokonene nonyambaria mwabeire mogwaka chisimi mogwaka mbuya mono ase eng'encho ya marandi twanyore engaki yaeta igoro ya ababisa baito na rero nabo nganeti nkwane ring'ana ria Nyasaye ase biro biri Nyasaye aranche ebieng'e direne ekerenka tobaisa kona chero yomine kina koreng'ana nebiro biriagoetera tobaisa kona chero yomine kina koreng'ana nebiro biriagoetera naende nabo nganetie nyuma ntarasaba insome egetabu kia Daniel 2:2 baka 2:2 marika goteba buya erieta ria Nyasaye ritogigwe goika kare na kare ubung'aini na okobwana ebiaye ere nigagonchora ebiro neching'aki nigakorusia abaruoti naende obeka abande nigako abang'aini obung'aini bwabo n'abamanyi okomanya kwabo nigo akorokia ayo obobisi bwaime niga amanyeta ayare ime ase omosunte na omobaso nigore amanere tiga tosabe ekere ngoreta ring'ana ria Nyasaye monene Nyasaye ase erieta ria Yesu Kristo naende emambia nawakire mbuya mono gekogera wanchire ntenene ndete ring'ana ase abana bao ekero ogokwana nechinkoro chia abana bao nemioyo ya abana bao nasabira ase erieta ria Yesu Kristo naende obao omoyo ritukeri bari barense baimokereri gogoetera ring'ana eri riorokereria abande nabare are bairane ang'e nase ore esiko nebakobikoiranere bono omonene ekere rigocha ase tore tiga riche koreng'ana nogwanja kwao kero ogondu bekebekerera ase erieta ria Yesu Kristo twasubire na kwegena amen tobaisa konachera omonte kina koreng'ana neching'aki chiriare ime gose chiriagoetera bono ase obogima obo abanto ngoetera bare ching'aki nebire ebikong'u namarikong'o tebare buya egetabu kia omorani isateyemo ng'a kere egento kere ense yerioba Nyasaye nakebangerete ching'aki nebiro biaye ekero togoetera ching'aki nebiro buna mwanya bantu ching'aki nchirororo chiokoba nebinto ebinke ne ching'aki nchirororo chiokoborwa ching'aki nchirororo chiogosikwa ne ching'aki nchirororo chiogochaywa ching'aki nchirororo chiokoimokereriwa ne ching'aki nchirororo chiogokeiwa gose koiraniwa nse naende ching'aki echi chionsi pi buna chireiga Nyasaye nero ogwancha chiekera mwanya bantu buna chire abantu mbarorora ase obogima obo bakonachera abantu ebina koreng'ana neching'aki chiri bagoetera monto akorigereria enchera orwarete monto akorigereria enchera bwa ebinto bitaiyo enchera akorigereria bwa otarasomia abana origereria bwa enchera
otaragacha origererie nchero otaragore egari nabaragochaye wetera ase amang'ana ayio gwetera lakini rituko ria rero ayori kwarigereirie omonto kwamonacheire ekina ase eng'encho ya amang'ana ayio agwetera ase erieta ria Yesu tiga Nyasaye agokonye tonachera mwanyarebe ekina koreng'ana n'enchera ibare twarorire Nyasaye okoimokereria abantu abare nkenso baimokereirie igoro abare nkaro baretirange abatarenge na kendo baire kende ere Nyasaye wonchora chinga kine biro egekogera nero maete biro byonse. Bwana Yesu asifiwe. Ekero Nathanieli ajaya Nazareth mbaka akaboria nga kende nkirikiraru Nazareth ase gitabu kia Yohana yeme 25 ekero omwana Yesu aiborwa Yerusalemu Nazareth ekanyoro gosikwa nonya kende tikiare nkororo nonya nyomba nchiare ngonkia ekero Yesu aiborwa omochuri okanyora masikani omwana olibonyare bochaete ogota chance omochoyo chaete ngabana abuti bako bakende nonya bari buna bari igo batige nonya bari koyaka mabuta batigaye buna bari igo to baisha komochaya asenge nchogwetero omwana oyo tagete gochaya Nyasaye naimokererie omochoyo Nyasaye naimokererie gesakwekyo Nyasaye naimokererie kenyorekyo asenge njare Nyasaye karaiwa chingaki nebiro bire montago etera nigago bietera asenge Nyasaye nero muanchire abietere Yusufu oyorengeri nyandoto chindoto chiare korokana nganjigo ikerana ekero Nyasaye nchorerie biro biaye abamura bamochaete maiga yaye bajete bakamosasima bakoboria babere gekogera nkomonene asenseria ya Misiri Daudi orenkomorisia oyo chaire mono ingana nyekero omosomo Nyasaye Samuel achaneri gunjera ria mabuta egera senkeria aitororero yo maguta abe omoruotio Israeli marikago tebabuya inga Daudi nigarengegeti korisha Nyasaye kamoimokia korukobo morisia geti goikakoba omoruoti ana oyo tarenge na mwana ochaire na Penina Nyasaye akamorushe kurwa sobogomba akamo mwana Samueli no moelio akamomenda abana bane batano Nyasaye nero kurusha abantu inse obabekerera sare igoro nyiwe buya nasegi odageri kona chero mondekina asenge ncho yari agwetera amarika twasoma Nebukadineza oyorengo moruote naendekero amariko munakoeresa buya omoruote Nebukadineza rakarota nekero chinono jiria jitwara mondo tayo orenge gochimanya onetayo manorere twamanya chindotechi tatigo mosomo Nyasaye oyo koro kwa Danieli nero cheta kamanya chindotechi Nyasaye kamo manorera Nyasaye kamo igorera akamanya chindoto ekagera Danieli akarika ekara marika yakorikwa marika goteba buya Nyasaye nabakorusha baruote naendo weka abande. Bwana Yesu asifiwe. Iwa tobasa kona jero mondeki na number 1 esababu ebiro nechingaki chirio mondago etera nechie birebike chirire chio gwetera engaki yoganderete gwetera yo borwaire teko kare na kare neye birebike ochayo kuwachairwe no kwebirebike okugamwo kwagambira bobe no kwebirebike Nyasaye uliorege mchencha abadilishe maisha yako, maana majira hayo unayoyapitia hayo ni ya kupitia tu, ni ya muda mchache. Whatever you are passing through, it is just a season. It's a short season. It is not permanent in Jesus' name. Namba ibere tona jera mondekina asengenjo yari agwetera asengenjo re mwanya bantu
aye mwanya bantu merobelio y'omuntu nabotaye manye lakini Nyasaye nabwate merobelio Nyasaye oli anjete nyarebaga akaiburu ense nabwate merobelio asobo gibabwaye nane nerora onchorelio bogibabwaye nerora imokereri nyareboyo awenere abantu baetera magana makongu lakini Nyasaye nero anchire baetera magana ayo namba 3 tonagera mondo kina asengencho yali agwetera yebiro n'ekingaki agwetera asengencho namba 3 ebirebigo bigocha birenekerenga majira yanakuja yakiwa na sababu Nyasaye tari wanche montaetere amagana ali agwetera bosaigo Nyasaye ngwanjaro mondo etera amagana ayo egere Nyasaye mworokererie Nyasaye motogonyere Nyasaye rosie embo yaye Nyasaye ngwanjaro montaetere egere Nyasaye rigererio bonemereri bw'omuntu oyo amagana Nyasaye wancho montaetere egere atemo kwegena kwaye magana nayo monta wetera egera magana yake yo montoyo kero kenore kororekana na bwato boenenu Nyasaye moira ninse egera moro kera rigoro yo wekeya ase kero kende keriyo wetera kende gyons toba se korana mikabosi bo Nyasaye ege korana Nyasaye kwegenire no gwatemuko ayago jasobo gibabwao Nyasaye kwegenire ngana oraya nyare nakechirani etaya nyorera borwairo boko orware terero kusaba ndobe nyuma yaho barwarete Nyasaye bwanchire barware kekobera borwairo bukirani yare kubunyara Nyasaye bwanchire aya konyore asengenjare ne saba Nyasaye bwanchire obo mutakarero akoroseri obo bwankyo Nyasaye bwanchire egere ayo tabwati omukungu rero onyora omukungu mambia Nyasaye bwanchire rero tubwati bana mambia onyora abana Nyasaye bwanchire rero makweli achire egero bugwene rankyo Nyasaye bwanchire ebyasara byao biwerero husabimokereri gurero kare ne sababu ubimokereri omorwere byakeire egere onye kwarenke igoro kware koranga eno wenerete ngaye nabo konyara Nyasaye koroki ngatari aenere kongo korero mwanchwa omorigerere no motegereri iwa ayoyo minto tonachero montekina twegene Nyasaye oriogo chentie biro ne chingaki achenche biro byao aserietare Yesu Kristo tonachero ndekina nonde tako nachera kina egeko era nambeyemo twate bange bine biro wetera aye ni gore mwanya bantu nambese to twate banga Nyasaye bwanchiro ya eteraya kare ne sababu ene nabonganeti tosaba monaye asengencho yeringane lyo monene lyachira sobo mwoite mambi yabono aserieta lya Yesu monene Nyasaye aserieta lya Yesu abana baho baeteire biro nechingaki ao ekero omonene baeteire biro nechingaki obuyimo bwo bwachandekire abane bayimokereriwe bari bagwetera magana makongwe mambie nabatigira soko bako kwao barorekanira asengenjore Nyasaye obarwanere omonene asengenjore ruoti obakorera maya ebire bibagwetera bamanye bakobyetera asengenyo Yesu babugete bamanye naye wanjere kwa bakobyetera naine nasebire bike wanje kwa gokoreke egere ntona cheronde kina asengenyo biro biryagwetera asengenyo twaburira seride Yesu Kristo motorio ito amen ase bari baraga niko gendera gukwana na inche inamba yesimi 07 02 147 072 ninga ninye irorere 07 02 147 072 Nyasaye tigaba sese ni wekenga kiende turarorane buyemono tiganga kiri Nyasaye buyemono asengencha naende chingaki cha toire litukurigia emambi ya rero naende ninganda natwakira TV yaito ya Ndisi TV ngambu yemono asengencho yokogendera kongari baga nkorera abasumba banyasaye nabana banyasaye asengencho yokoreta ringaneriga ase abana banyasaye
nainde itukoria lero tiga ngimanyekanie boya elietariane Kasisi Kenyatta Paul gasingo korana Methodist Church in Kenya Mugonga Circuit ebwatete bobasi insome gitabu kia Daniel ibere emeronkebere bakemeronkebere na ibere marika goteba buya elietari ya Nyasaye litogigwe oika kale na kale ubungaini na okubwane ebiyaye ere nigagonchora ebiro nechingaki nigakorushia abaruoti na endobeka abande nigako abangaini obungaini bwabo nabamanyi okomanya kwabo nigo akorokia ayo bisi bwaime nigamanye tayare ime asomosunte na omobaso nigore amanere tigato sabe karengone taringana ne Nyasaye monene Nyasaye asirita Yesu Kristo na ende mambie na wakire mbuya mono gekogera wanchire ntenene nde taringana sabana bao ekerugo kwana nechinkoro chi abana bao nemyo ya abana bao na sabira serita Yesu Kristo na endo bao moyo litukeri bali barense bayimokereri gugoetera ringaneri lyorokereri abande na bale ale bayirane anga na asore sikone bakobikoiranere bono monene kereri gocha setore tigari icho korengana no wanja kwao kero gondume gakobeke bekerera serita Yesu Kristo twasubire na kwegena amen. Chinga kinchirororo chiyogo shikwa ne chinga kinchirororo chiyogo chaywa chinga kinchirororo chioko imokereriwa ne chinga kinchirororo chiyogo keiwa gose koirani wanse naende chinga kiezi chiosi pi buna chireiga Nyasaye nero wancha chekera mwanya abantu muna chire abantu mbarorora sobo gimobo bakona chera abante bina korengana ne chinga kichiri bagoetera monta korigererie nchero ruarete monta korigererie nchera bo bintu bitayo enjera korigererie bo tarasomia abana origererie bo enchera otaragacha origererie nchero taragoregari nabarago chaye wetera samangana yo wetera lakini litukoria lero ayori kwarigereire omondo kwa munachire kina asinge ncho ya mangana yagwetera aserietari ya Yesu tiganya sago konye tona chera mwanyarabe kina korengana nenchere ibare twarore Nyasaye kwimokereria abantu abarenkenso bayimokereire igoro abarenkaro baretirange abatarenge na kendo baire kende ere Nyasaye wonchora chinga kine biro egekogera nero maete biro byonse. Bwana Yesu asifiwe. Ekero Nathanieli ajaya Nazareth mbaka akaboria nga kende nkerekeraru Nazareth asegetabu kya Yohana yemeberongere na isanemo ekero omwana Yesu iborwa Yerusalemu Nazareth yekanyorogo sikwa nonya kende tikiare nkororo nonya nyomba nchiare ngonkia ekere Yesu iborwa omochurio kanyora masikani omwana olibonyare bochae togota chance omochoyo chaete ngabana abuti bako bakende nonya bari buna bari igo batige nonya bari koya kamabuta batiga yebuna bari igo to baisha komochaya asenge nchogotero omwana oyo tagete gochaya Nyasaye na imokererie omochoyo Nyasaye na imokererie gesakwekyo Nyasaye na imokererie kenyorekyo asenge njare Nyasaye karaiwa chinga kine biro bire montago etera nigago bietera asenge Nyasaye na muanchire abietere Yusufu oyorengeri nyandoto chindoto chiare koragana nganji oikerana ekero Nyasaye nchorerie biro biaye abamura bamuchaete maiga yaye bajete bakamusasima bakoboria babere gekogera renko monene asenseria ya Misiri Daudi orenko morisia oyo chaire mono
ingano nyenekero omusomo Nyasaye Samuel acha nerigunjera ly'amabuta egera senkeria aitororero y'amabuta abe omoruoti o Isiraeli marika agoteba buya inga Daudi nigarengegeti korisha Nyasaye akamoimokia kurukoba morisha geti goikakoba omoruoti ana oyo tarenge na mwana ochaire na Penina Nyasaye akamurushe kurwa sobogomba akamo mwana Samueli no moelio akamomenda abana bane batano Nyasaye nero kurusha abantu inse obabekerera sare igoro nyiwe buya nasegi odageri kona chero mondekina asenge ncho yari agoetera amarika twasoma Nebukadineza oyo lengo moruote naendekero amariko munakoeresa buya omoruote Nebukadineza rakarota nekero chinono jiria jitwara mondo tayo orenge gochimanya onetayo manorere twamanye chindotechi tatigo mosomo Nyasaye oyo korokwa Danieli nero cheta akamanya chindotechi Nyasaye akamomanorera Nyasaye akamoigorera akamanya chindoto ekagera Danieli akarika ekara marika yakorikwa marika goteba buya Nyasaye nabakorusha abaruoti naende obeka abande. Bwana Yesu asifiwe. Iwa tobasa kona jero mondekina number 1 esababu eye ebiro nechingaki chirio mondago etera nechiebire bike chirire chiogo etera engaki yoganderete goetera yoborwaire teko bo kare na kare neyebire bike ogochayo kuwachairwe no kwebire bike okugambo kukwagambira bobe no kwebire bike Nyasaye uliorege mchencha abadilishe maisha yako, maana majira hayo unayoyapitia hayo ni ya kupitia tu, ni ya muda mchache. Whatever you are passing through, it is just a season. It's a short season. It is not permanent in Jesus' name. Namba ibere tona jera mondekina asengenjo yari agwetera asengenjore mwanyabantu aye mwanyabantu meroberi yo mondo nabotaye manye lakini Nyasaye nabo atemeroberiyo Nyasaye ori anjete nyarebaga akayiboru ense nabo atemeroberi asobo mabwaye nane nero onchoreri obo mabwaye nero raimokereri nyareboyo awenere abantu baetera magana makongu lakini Nyasaye nero anchire baetera magana ayo. Namba 3 tona jera mondo kina asengencho yari agwetera yebirone chingaki agwetera asengencho namba 3 ebirebigo bigocha birenekerenga majira yanakuja yakiwa na sababu. Nyasaye tari wanche montaetere amagana ari agwetera bosaigo Nyasaye ngwanjaro mondo etera amagana ayo egere Nyasaye muorokererie bwati omukungu rero onyora omukungu mambia Nyasaye bwanchire rero tobwati bana mambia onyora abana Nyasaye bwanchire rero makweli achire egero bugwene rankyo Nyasaye bwanchire ebyasara byao biwerero usabimokereri gurero kare nesaba ubimokere